Yeah. Okay. Come on. Yo. Okay. All right. Real left. Wait. I want to get that. Now, forward march down left foot. Now, left, right, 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 left. Where are we going? Right. I think that means count of balance. No. Wheel left. Left. Thank you. Right. Not that far. Right. Forward. Left. Right. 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 Left.